Qhov tsis tiab. Kuv rau fab tsis tau. Quaj kiag no, noj ntsuag, ntsuag ko riam qab tshaj lawm. Ntsuag ntsuag kua txob. No cov no ib. Ib qho tso pem. Mov hnub no luaj teb no muaj txhua yam no nkawj huv. Paj tsawb huv, me nyuam nkawj. Ntsuag ko riam na, cov no nej tsis tau pom na. Cov no Hmoob hais tias ntsuag ko riam no. Hais tias Hmoob mas ua cas ne? Pab pem ob tsis tua es peb los mus noj huv. Kuv tsis tas maij huv, hnub kuv mus txog tid mas lawv es kuv nram dab tsi tuaj noj kuv txiv. Tej lov ntsuag. Nws lub npe hu ua xim no twb peb hu ua choj no. No pas tsawb. Peb noj tas qhov tsis peb kuv noj. Pas tsawb sawv ntxov qhuav. Nyom nkawj. Peb qhov. Mom nkawj. Ib phiab li no rau niag me nyuam nkawd tseem de huab quav. Ib phiab li no rau niag Muaj rau daj. Npaj tsawb no, koj yav no. Mov ntse. Mov nplaum thiab mov txuas thiab. Cov no peb ntau hu ua xib kuab no ntau hu ua maum tsog no na. Cov no. No Hmoob ua maum tsog no. Peb ua xib kuab no. Tsam npib thiab cov no noj no noj maum tsog xwb. Muaj zog ntev no txog noj zaub mov qab. Nyob nram nroog mas noj chiv xwb, nram nroog. Noj kav noj chiv xwb. Cov no nyob pem hav zoov mas yus mus nrhiav los xwb. Kheej no kheej. Ib ob hnub zaum nrad mus zog thiab dawb. Rov tso cov choj nyob mus zog. No xib kuab. No maum nkawj na, cov no yog maum nkawj os. Qhov me nyuam nkawj mas tais no, cov no yog maum nkawj. Dawb no.